Stu povero Maronna s'aspettava che pure all'atu munno era pezzente, eh? Mentre fantasticavo questo pensiero, s'era già fatto quasi mezzanotte e rimanette 'nchiuso prigioniero, muorto 'e paura, annanze 'e cannelotte. Uè, tutt'a un tratto, che veco 'a luntano? Doje ombre avvicinarse 'a parta mia, pensai, stu fatto a me me pare strano, so' muorto e stanno 'mmiezzo 'a via, io sto scetato, rormo o è fantasia? Ato che fantasia! Era 'o marchese cu 'o tuppo, 'a caramella e cu 'o pastrano. Chill'ato appriesso a isso, 'o brutto arnese tutto fatente, cu na scopa a mano e chillo certamente è don Gennaro 'o muorto puvariello e 'o scupatore. Dint' a stu fatto io nun ce veco chiaro. So' muorto e s'arretirano a chest'ora. Putevano sta' a me quase nu palmo. Quanno 'o marchese se fermaje 'e botta, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso della misura, la vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io nun m'avesse fatto chistu tuorto, mia moglie è stata a fa sta fessaria, Io che putevo fa? Io ero muorto. Si fosse vivo me farria cuntento. Pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'ossa e proprio mo dint' a stu mumento me ne trasesse dint' 'a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Famme abbedè, piglio sta violenza. A verità Marchè mi so scucciato 'e te sentì. E si perdo 'a pacienza mi scordo ca so muorto e so ammazzato. Ma chi te crede d'essere nu Dio? Ccà dinto vuò capì ca simmo eguale. Muorto si tu e muorto so pur'io. Ognuno comm' 'a n'ato è tale e quale. Lurido porco! Come ti permetti? Paragonarti a me ch'ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali. Nu vuò Natale, Pasca e Epifania, ma t' 'o vuò mettere 'ncapa 'int' 'a cervella ca stai malato ancora 'e fantasia? 'A morte 'o ssaje che d'è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, varcanno stu canciello ha fatto 'o punto c'ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto. Pirciò stamme a sentì, nun vuò restivo. Suppuortame vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e fanno sulo 'e vive. Nuje simmo serie, appartenimmo 'a morte.